Of, of çok güzel, çok güzel. Hamur olay. Pırıl pırıl bir pide. Sokağa ismini veren bir aile düşünün. Hepsi köfteci. Birincisi babanız Salih Kaya. Hayrabolu tatlısını bulan kişi. Bunun üzeri yağlanmış ya. Çok güzel duruyor. Buraya özel bir lezzet daha var. Meksika nohutundan yapılan ve üzerine kavurma koyulan bir yemek. Abi dur ben yemek yemeye gidiyorum. Dönüşte bakacağım. Yok ben gidiyorum abi. Nereye gidiyorsun? Ben gidiyorum ne yapayım? Abi ben de gidiyorum şimdi. Çok moralim bozuldu. Bunu yemek için her gün 1,5 saat gelmek lazım buraya. Bugün yeniden Trakya'dayız. Trakya'yı sizler çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Bundan dolayı farklı yerlerini sizlere rehber olarak sunmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Tekirdağ'dayız. Sadece Tekirdağ özelinde bir rehber yapıyoruz. Evet, Tekirdağ'ın ilçeleri de var. Çok fazla gidebileceğimiz yerleri de var ama bugün merkezinde olacağız. Merkez etrafında çok güzel lezzet duraklarını sizlere göstereceğim. Aslında bu yol hepimizin kullandığı bir yol. Yani İstanbul'dan Çanakkale'ye giderken, İstanbul'dan Yunanistan'a giderken yol üstünde kalıyor. Genellikle böyle çok uğramayı tercih etmiyoruz. Direkt devam ediyoruz yolumuza ama yol güzergahında gerçekten güzel lezzet durakları var. Köfteciler var, özel sakatatçılar var, satır köfteciler var, pirzolacılar var. Bu bölgedeki etin kalitesi de yol güzergahındaki restoranlara da işliyor bence. Ben aslında Tekirdağ'ın köylerindeki yerleri daha çok seviyorum. Ama oraya rehber yapmak için ayrı bir gün gerekiyor. Çünkü tek bir gün içinde bu kadar büyük bir coğrafyayı gösterebilmek imkansız. Güne çorbayla başlayacağız ama böyle farklı bir çorbacı. Hem kendi zeytin ağaçları var Ayvalık taraflarında. Oradaki zeytinyağı çok özel bir zeytinyağı. Onunla ve tereyağıyla beraber yemekler hazırlıyorlar. Çok fazla çorbaları var. Yani yol güzergahında kahvaltınızı yapabileceğiniz lezzet duraklarından bir tanesi olacak. Bugün biz de kahvaltımızı orada yapacağız. Ardından tabii ki Tekirdağ köftemiz olmazsa olmaz. Dönercimiz var. Çok güzel Hayrabolu tatlımız var. Ne istiyorsanız bu videoda bulabileceksiniz. O zaman şöyle yapalım. Şimdi havalar soğudukça Tekirdağ, Sakarya, Bursa bu tarzda yerler böyle çok fazla dikkat çekiyor. Hafta sonu rotası oluyor. Eminim bu videoda sizin izleyip yola çıkacağınız bir rota olacak. Tekirdağ'a gidelim, hadi şurada yiyelim, hadi şurada içelim diye söyleyeceksiniz arkadaşlarınıza. O yüzden videoyu başında beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve tabii ki hype etmeyi unutmuyorsunuz. Benim için gerçekten bu çok önemli. Bundan sonraki videolarda da videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Keyfimiz çok yerinde. Tekirdağ Lezzet Rehberi başlıyor. Tekirdağ Lezzet Rehberi'nin ilk durağında Balkan Çorba ve Güveç'e geldik. Burada önümde çok fazla lezzet var. Size ilk olarak çorba içeceğimi söylemiştim ama sadece çorbayla buradan çıkma ihtimalim yok. Çünkü siz de geldiğiniz zaman göreceksiniz. Tüm yemekler ve tüm çorbalar çok özenle hazırlanıyor. Hepsinin bir hikayesi var. Hepsinin arka planında çok fazla düşünmüşler. Ürünler çok iyi. Bunları hepsini bir araya getirmek de gerçekten büyük bir matematik gerektiriyor açıkçası. Hikayeye başlamadan önce buranın bir tarihinden bahsedeyim isterseniz. Burası bir aile işletmesi. Hikaye ilk olarak Necati Bey'in Lüleburgaz'da yapmış olduğu 40 yıllık bir lokanta tarihiyle başlıyor. Ardından 8 yıl öncesinde ailenin tüm bireyleri Tekirdağ merkezinde güzel bir lokanta açıyorlar. Balkan Çorba'nın hikayesi orada başlıyor. Hemen ardından ikinci şube Çanakkale'ye giden bu yol üzerindeki benzin istasyonunun içinde açılıyor. Benzin istasyonunun içindeki şubenin haricinde biz şu anda YSK AVM'nin hemen yanındaki yine benzin istasyonuyla bitişik olan şubelerindeyiz. Dolayısıyla buradaki şube birazcık daha böyle park derdi olmayan, hemen etrafında da benzin alıp devam edebileceğiniz, hatta elektrikli aracınızı şarj edebileceğiniz alanlara sahip. Bu bence önemli çünkü bu güzergahta elektrikli aracınızı şarj edebileceğiniz alan da çok fazla yok. Yani bir mola verdiniz, sabah kahvaltınızı yaptınız, yemeğinizi yediniz, yola devam edebiliyorsunuz. Ayrıca bence bu lezzetler için de tekrar geleceksiniz, ona eminim. Şimdi önümüzde neler var biraz onlardan bahsedelim. 2 tane çorbamız var. Biri düğün çorbası
çorbası bu diğer birçok yerde yapılan düğün çorbalarından farklı. Çünkü içindeki malzeme tabakta hazırlanıyor. Yani bu çorba sabahtan hazırlanıp ardından bütün gün boyunca servis edilmiyor. Siz ne zaman sipariş verirseniz o anda tabakta hazırlanıyor. Detaylarını anlatacağım. Bir de burada çok enteresan şekilde hindili çorba var. Aslında tavuk suyu çorbanın mantığıyla hazırlanmış bir hindili çorba ama içindeki malzemeleri de anlatacağım. Çok özel ve hazırlanış aşaması uzun sürüyor. Erzurum Hınıs'tan gelen şeker fasulyeyle hazırlanan bir kuru fasulyemiz var. Üzeri kolajen olmuş, donmuş. Et ve kemik suyu var. Dolayısıyla o kolajeni daha fazla görebiliyorsunuz. Buraya özel bir lezzet daha var. O da Meksika nohutundan yapılan ve üzerine kavurma koyulan bir yemek. Ki bunu çok fazla yerde, hatta hiçbir yerde görmedim desem yeridir. Çünkü nohutlar bizim alışık olduğumuz nohutlardan daha büyük. Üzerindeki kavurma da dananın tranç ve incik bölümünden yapılıyor. Bir mantımız var. Katlama şekli kendilerine özel ki bence mantının tarzı da kendilerine özel. Buranın sahibi Şener Bey İtalya'ya gidip makarna eğitimi alıyor. Dolayısıyla orada aldığı eğitimde 1 kilo una 6 tane yumurta var. Aynı tarifle, yani bir İtalyan tarifiyle hamur hazırlıyor. O hamurla mantı yapıyor. Biraz al dente şekilde sunuyorlar. Üzerinde bir süzme yoğurt, ardından da tereyağı ve zeytinyağı var. Ama asıl olay burada. Zeytinyağla. Tüm yemeklerde, tüm çorbalar, hatta tatlılardan bazılarında da zeytinyağı kullanıyorlar. Kendi zeytinyağlarını kullanıyorlar. Videonun başında söylemiştim. Ayvalık'ta kendi ağaçları var. Zeytin ağaçları yaklaşık olarak da 20 yıldır mahsul alıyorlar. Dolayısıyla oradaki zeytinyağı onlar için çok önemli. Bir de normal dışarıdaki birçok zeytinyağıyla kıyaslamamak gerekiyor. Birazcık sohbet ettikçe hayran kalıyor insan. Çünkü Ayvalık'ın denizini gören, onun rüzgarıyla beslenmiş olan ağaçlardan elde ediyorlar. 18 derecede sıkılıyor. Bu çok önemli bir özellik çünkü polifenol kaybetmiyor bu sayede. Önemli özelliklerden bir tanesi de bence 12 kilo yeşil zeytinden 1 litre zeytinyağı elde ediyorlar. Normal şartlarda böyle 5 kiloya 1 litre alırlar. 12 kilodan 1 litre almak muazzam bir olay bence. Ki o zeytinin nasıl bir yağ yoğunluğu olduğunu veya damakta tadını nasıl verdiğini çok merak ediyorum. Önümde şu anda o tabakta başlamak istiyorum. İzniniz olursa başlayayım. Daha sonra burayla ilgili daha fazla detay vereceğim size. Bu ekmek de ekşi mayalı köy ekmeği. Bunu da kendileri yapıyorlar. O kadar güzel ki. Kokusu nasıl geliyor biliyor musunuz? Yani anlatamam size. Bu zeytinyağı değil. Bu sağlık. Yani başka bir şey söyleyemem buna. Damakta o kadar dolduruyor ve öyle bir tat bırakıyor ki tadını çok güzel veriyor. Uzun süre devam ediyor. Bak şu anda damağımdan gidiyor ama bir şekilde o kokusu damakta kalmaya devam ediyor. Tüm yemeklerde, tüm çorbalarda, hatta tatlıda bunun olması da beni şu an mutlu etti. Bunu dilerseniz yemek yemeye geldiğinizde zeytinyağı olarak da buradan marketten satın alabiliyorsunuz. Kenara aldım bunu. Daha sonra arada bir ekmek banacağım ona. Ama öncesinde çorbayla başlamak istiyorum. Düğün çorbamız, ilk tadacağım lezzet olsun. Güzel bir limonumuz var. Yine gördüğüm kadarıyla üzerinde güzel bir yağ tabakası var. Onun ne olduğunu birazdan anlatacağım. Hem tereyağı var hem zeytinyağı var. Aynı zamanda bu kolajeni de görebiliyorsunuz. Bu da kemik, ilik ve paça suyunda oluşuyor. Yani içinde güzel bir suyu var. Onu da yoğurtla terbiye ediyorlar. Ve bol eti çıkmış oldu. Çok güzel. Anlatacağım. Oo. Bak suyu tadını öyle bir veriyor ki damakta ve burnuna koku geliyor direkt. İçindeki et az önce taze geldi. Toprak güveçte pişiyor. Eti direkt çorbanın içine katıp bekletmiyorlar. Dolayısıyla siz sipariş verdiğinizde eti öncelikle tabağa alıyorlar. Onu didikliyorlar iyice. Etten sonra ilik, kemik ve paça suyu ekleniyor. Ardından tereyağı ekleniyor. Tereyağından hemen sonra bir hafta zeytinyağda bekletilmiş ipek pul biber ve isotun karışımını aynı şekilde koyuyorlar. Ve sonrasında da kendi yaptıkları sarımsak turşusunu yine zeytinyağında bekletiyorlar. Bir hafta boyunca o da beklemiş oluyor. Onu da ekliyorlar ve ardından masanızda servis yapıyorlar. Üzeri böyle güzel yağlı, katmanlı, sarımsak tadını ayrı aldınız, etin tadını ayrı aldınız. Çok güzel bir çorba olmuş. Bu nasıl söyleyeyim, böyle yoğurdun tadı da geliyor çok güzel. Tam almak istediğim tadı bana sunuyor. Çok güzel. Şimdi gün hızlı başlıyor, o yüzden sırayla hepsini tadarak gideceğim. O çorbadan farklı bir çorbaya geçtik. Bu da hindi çorbası. Şöyle önünü de açayım. Buna da biraz biber ekleyeceğim. Bu biber acı mıdır ya? Acı mıdır bu biber? Acı. Çok mu acı? Çok. Çok acı. Bunu da kendimiz yetiştiriyoruz. Sadece blender çekiyoruz. Blender çekiyorsunuz, Evet. kendiniz yetiştiriyorsunuz. Evet. Çok acıysa Evet, ucuyla bir kaşık yeter bana. Başka olmasın. Şimdi bunu da bir karıştırayım. Gene kolajen olmuş. Ha güzel.
tel şehriyesi var, hindisi var. Bu normal bildiğimiz tavuk suyu çorbanın hindi versiyonu. Hindi öncelikle bir kavruluyor. Hafif pişirildikten sonra 3 saat kısık ateşte pişiyor. Ardından 2 saat bekletiliyor, dinlendiriliyor. O eti didikliyorlar iyice ve zeytinyağında kavrulmuş şehriye ile birleştiriyorlar. Ardından kemik, ilik ve paça suyuyla birleşiyor. Yine tereyağından sonra sarımsaklı zeytinyağı üzerine ekleniyor ve bu şekilde servis ediliyor. Ben yine buna ufak bir asit dokunuşu yapacağım. Çünkü bu tarz çorbalarda böyle eklemeyi seviyorum limonu. Güzel, enteresan. Hiç hindili çorba içmemiştim mesela. Bu benim için bir ilk oldu hayatımda. 41 yıllık bir eksiklik var. Çok güzel. Zeytinyağının tadı çorbalarda o kadar güzel geliyor ki içinde hiçbir katkı maddesi yok. Uzun sürede hazırlanıyor. Kullanılan ürünlerin kalitesi, tazeliği çok iyi. Biber çok acı değilmiş. Onda da sevindim bu arada. Bu da çok güzeldi. Bir de aklınızda olsun. Şu an masada olmayan ama aslında tadına baktığım bir çorba daha var. O da süzme mercimek. İçinde bol etli böyle. O da yine kemik, ilik ve paça suyuyla hazırlanıyor. Çok lezzetli. Hatta benden sonra bir de Muhammed içti. Nasıldı? Güzel miydi? Çok iyiydi sabah sabah. Çok iyi değil mi? Tabii sabah kahvaltısı için çorba her zaman çok iyidir. Çorbaları kenara ayırıyorum. Yemeklere geçiyorum. Tadacağım çok fazla şey var. Bugün hele etten tutun köfteye, ızgaralara kadar onlarca şey var. O yüzden birazcık böyle tadarak gidiyorum. Şimdi üzerinde güzel bir kolajen olmuş. Çok güzel bir kuru fasulye var. Şöyle göstereyim. Yani alabiliyor muyum? Direkt kolajeni üzerine dondu. Ben tabii biraz beklettim ama yani o kadar güzel ki bunun görüntüsü. Acısı da çok güzel geliyor. Çok güzel geldi acısı. Bu çok böyle damakta ezilen tarzı, helmeli değil. Biraz daha böyle fasulyenin tadını aldığım bir kuru fasulye. Üzerine çok fazla salça yok gördüğünüz gibi. Ve tabii ki full zeytinyağıyla hazırlanıyor. Birçok yerde tereyağlı hazırlanır. Bu tarz olarak diğer kuru fasulyelerden biraz daha farklı. Mantıyla baş başayım. Ben normalde mantıyı çok seviyorum. Ama mesela İstanbul'da yerken birçok yerde, iyi bilinen yerlerde yiyorum. Son zamanlarda hep bozduklarını gördüm. Hamur çünkü bozulursa ve ürünü doğru pişiremezsen geçmiş olsun, olmuyor. Şimdi mantı konusu biraz farklı. Bence mantıdaki önemli özellik doğru pişirip doğru ürünlerle bir araya getirip masaya sunmak gerekiyor. Şimdi ben bir tadına bakayım öncelikle. Of çok güzel. Çok güzel. Bak tereyağı, zeytinyağı, sarımsak, yoğurt o kadar güzel birleşmiş ve kıvamı o kadar güzel ki hakikaten damakta bıraktığı tat çok iyi. Mantı al dente bırakılmış, hafif dişe geliyor. Dolayısıyla yerken aşırı derecede keyif alıyorum. Şu anda böyle sanki İtalya'da bir makarna yiyormuş hissiyatı da veriyor. Damakta ama o tereyağın ve sarımsağın kokusu çok iyi. Bu arada tüm bahsettiğim sarımsakların hepsi Taşköprü sarımsağı. Onu da özellikle belirteyim. Mesela tuzu çok güzel. Tuz konusunda da hassaslar. Çankırı'dan getiriyorlar. Çankırı tuzu. 43 farklı mineral varmış içinde. Ürünü bildikten sonra ve doğru şekilde, doğru zamanda birleştirdikten sonra ortaya çok iyi bir iş çıkıyor. Sıradan bir yer olmadığını umarım anlamışsınızdır. Çünkü zeytinyağına kadar kendileri yapıyorlar. Turşularına kadar kendileri yapıyorlar. Dışarıdan bir ürün almıyorlar. Ekmeklerine kadar kendileri yapıyorlar. Yapabildikleri her şeyi kendileri yapıyorlar. Tekirdağ'a gelip de bu kadar iyi bir mantı yiyeceğim aklıma hakikaten gelmezdi. Özellikle buraya geldiğinizde çorba sonrası bir mantı mutlaka gitmeli. Bak bu nasıl biliyor musun? Anneannemin yaptığı mantı gibi. Hakikaten aynısı. Yani şu an onun tadını alıyorum. Üzerindeki sosa kadar aynı. Biliyorsunuz birçoğunuz ben Nevşehirliyim. Biz hamur konusunda çok başarılıyızdır. Hatta hamurdan başka bir şey yemeyiz. Dolayısıyla bu hamur belki bizdeki hamurlardan bile daha lezzetli, daha kaliteli diyebilirim. Çok iyi. Bayıldım. Şimdi kavurmalı Meksika nohutunu aldım ama mantının içinde dana tranç ve incik etinden bir kıyma olduğunu da söylemeyi unuttum heyecandan. Şimdi bir sonraki lezzete geçtik. Çok güzel kokuyor. Çok görüntü zaten beni ye diyor. Bu nohut taneleri şişmiş. Normalden alışık olduğumuzdan daha kalın, daha büyük. Bir dakika. Burada bir şey var. Bu nohut normal bir nohut değil. Kavurmayı yiyorum sanki nohut yokmuş gibi. Nohut kayboluyor. Yani o kadar parçalanıyor ki. Kaşığımda da zeytinyağı. Görüyorsunuz renginden. Yani hatta şöyle alayım. Full zeytinyağı. Görebiliyorsunuz değil mi? Yeşil yeşil. Çok moralim bozuldu. Bunu yemek için her gün 1,5 saat gelmek lazım buraya. Benim evden çıkıp Tekirdağ'a gelmeye bahanem belli oldu. İkisi, özellikle çorbalar da var. Ama şu ikisi kesinlikle bunlar için tekrar geleceğim.
Bu Meksika nohutu 12 milim çapına sahipmiş. Normalde yurt dışından geliyormuş ama artık Çanakkale bölgesinde üretiyorlarmış. Paketli şekilde almıyorlar. Tarladan direkt doğrudan alıyorlar. Burada da markette satışı var. Onu özellikle belirteyim. Bu arada burada yemeklerde denediğiniz birçok ürünü de market bölümünden alabiliyorsunuz. Onu tekrardan belirtmiş olayım. Ben yemekleri çok beğendim. Sizlere bir de tatlı göstermek istiyorum burada. Zeytinyağlı baklavamızı kahvaltıda yemiş oluruz. Ardından da adisyonumuz gelsin. Sonrasında da Tekirdağ lezzetlerini keşfetmeye devam ederiz. Adisyonumuz geldi, baklavamız da geldi. Baklava bu arada çok güzel gözüküyor. Bol zeytinyağlı. Tadına bakacağım ama öncesinde adisyondan size fiyatları söyleyeyim. Hindi çorbası 230 lira, düğün çorbası 250 lira, kuru fasulye 260 lira, Meksika nohutu 260 lira, üzerine gelen az kavurma 420 lira, mantımız var 400 lira, baklavamız da 180 lira. Toplamda 2000 lira geldi. Neredeyse bakayım bir 2 çorba var, 4 tane yemek var, bir tane tatlı var. Hepsi totalde 2000 lira yaptı. Baklavanın tadına bakıyorum. Parçalanıyor direkt. Hamur katları o kadar ince ki. Bir kere çok şekerli değil. Tam tadını alıyorsun. Zeytinyağı tadı çok güzel geliyor. Ben bunu elle yiyeceğim ya. Cevizli baklavayı da seviyorum. Bir de bu güzel bir rulo haline gelmiş. Çok ince tabaka. Hamuru dışarıdan alıyorlar ama özel yaptırıyorlar. Baklava hamuru olarak alıyorlar. Burada baklavayı da kendileri hazırlayıp zeytinyağıyla beraber pişirip servis ediyorlar. Ben son bir tane daha alacağım çünkü hafif bir tatlı. Diğer bol şerbet ve glikozlu hazırlanmış olan baklavalar gibi değil. Tam yemekten sonra kan şekerinizi sıçratmayacak şekilde çok güzel hazırlanmış ama damağınızda çok güzel tat bırakan bir baklava. Bir daha tadıyorum. Gün daha yeni başlıyor. Dikkat etmek lazım abi. Gün yeni başlıyor ama çok lezzetli başladı. Çok güzel. Ben baklavayı bitiriyorum elimdekini. Bunu Muhammed'e bırakacağım. Sıradaki durakta görüşürüz. Tekirdağ'daki ikinci lezzet noktamız olan Mangal Döner'e geldik. Burası benim Tekirdağlı takipçilerimin özellikle gitmemi söylediği yerlerden biriydi. Hatta en başında yer alıyordu. Çünkü 1984 yılında kurulmuş. Benimle aynı yaşta burası. Tamamen bir aile işletmesi. Çalışanların hepsi aynı aileden. Etrafta mühendis, doktor, hemşire, kim geliyorsa aklınıza herkes öğle yemeğinde buraya geliyor. Şirket sahipleri, CEO'lar, patronlar, çalışanlar herkes karışık şekilde oturuyor. Şimdi genel olarak burası döner yapıyor ve sadece odun ateşinde döner yapıyor. Önemli özelliklerinden biri genellikle döner yapan, odun döneri yaptığını söyleyen yerler altında küçük bir gaz olur ve doğal gazla ısıtmasını yapar. Burada hiç doğal gaz yok. Tamamen odun ateşi ve o odunları da bir gece önceden fırına atıyorlar. Yaklaşık 12 saat boyunca fırında isleniyor. Meşe odunu kullanıyorlar. Meşe odununu ilk defa taş fırında istediklerini gördüm. Bu işlem odunun daha çabuk yanmasını sağlıyor. Burası bir anda kalabalıklaşınca odunu daha fazla atıyorlar ve ateşi daha fazla harlıyorlar. Et daha hızlı pişmeye başlıyor. Aslen aile Rizeli. Nasıl söylemek lazım? Karadeniz döneri yapıyorlar. Tam kırpık döner. Yağ oranıyla, tuz oranıyla tam ideal bir döner yapıyorlar. Ben pilav üstü söyledim ama dileyenler İskender de söylüyor. Pilavının da lezzetli olduğunu duydum. Takipçiler söylemişti. Allah'tan önden bilgi alıyorum. Referans geliyor sağlam. Üzerine ben damakta onaylamış oluyorum. O kadar hafif bir döner ki çok yağlı değil, dengeli. Et ağırlıklı bir döner, öyle söyleyeyim. Yani yerken damağınızda vıcık vıcık yağ çıkmıyor. Çok güzel ayarlanmış. Bu tam bir esnaf lokantası döneri, öyle söyleyeyim. Dışarıdaki dönerciler gibi değil. Hem parlak hem etin lezzeti kendini belli ediyor görüntüsüyle. Damakta da aynı şekilde o tat devam ediyor. Şimdi dana kuzu karışık. Kuzu Trakya kıvırcık kuzu eti. Onun boşluk eti var. Dananın da beşli set olarak geçen arka but tarafındaki işte noir, tranç o bölgeleri kullanmışlar. Haliyle ikisini karıştırınca ortaya muazzam bir kombinasyon çıkmış. Şimdi diyeceksiniz ki Karadeniz döneri yapıyorlar. Neden o kadar yağsız? Tam aslında söylemek istediğim şu. Yağ var ama sizi rahatsız etmeyecek kadar yağ var. Etin tadının önüne geçmiyor. Benim için ideal formül bu. Yani bir döner yerken evet yağlı olmalı. Bunu her zaman söylüyorum ki geçmiş videolarda özellikle moda videosunda yağsız bir döner yediğimiz için şikayette bulunmuştuk hatırlıyorsanız. Bu döner yağ oranı çok iyi ayarlanmış, tuz oranı çok iyi ayarlanmış dönerlerden bir tanesi. Kırpık dönerler içinde en iyilerden biri diyebilirim. Bu döneri pilavın tereyağı kokusu inanılmaz geliyor. Onunla beraber yemek
çok daha doğru bence. Pilavın üzerindeki renk tereyağın rengine bürünmüş. Birazcık daha karamelize olmuş. İkisi beraber damakta öyle bir tat veriyor ki hakikaten bahar geliyor damağa. Öyle söyleyeyim. Şimdi buranın hikayesi aslında İrfan Bey ile başlıyor. Ailenin babasıyla. İrfan Bey eskiden birçok lokantada çalışmış. Babası eskiden Rize'de farklı bir lokanta işletmiş. İrfan Bey hatta Rize'deyken Huzur Lokantası'nda çalışmış. Biliyorsunuz Rize'deki 3 tane meşhur lokanta var. Huzur, Liman ve Lale. Onların en böyle revaçta olduğu dönemde Huzur Lokantası'nda kebapçı olarak çalışmış. Dolayısıyla aile tamamen 3 kuşaktır lokantacılar. Şu anki işletmeci Ferit abi tamamen ailesi çalışıyor. Eşi, kardeşi, annesi, yani bir aile işletmesi. Annesi Cemile Hanım ilk günden beri, yani 1984 yılından beri buradaymış. Şu anda mesela İskender yapılırken sosunu ve alttaki pidelerin ıslatılmasını kendisi yapıyor. Döner üzerine uzmanlaştığı için, döner yapmak istediği için Tekirdağ'da 1984 yılında mangal döneri kurmuşlar. İlk olarak farklı bir yerdelerdi. 94 yılında bu dükkana geçmişler. Bu dükkana geçince taş fırın yaptırmışlar. Taş fırında odun ateşinde pide yapıyorlar. Bir ablamız var fırının başında, görmüşsünüzdür. Hamurları açıyor. Yaklaşık 2 saat mayaladıkları bir hamur var. Un, su, tuz, mayadan oluşuyor. Bu hamurla çok güzel Karadeniz pidesi yapıyorlar. Kavurmalı peynirli bir pide yapıyorlar. Peyniri Trabzon'dan getiriyorlar. İmansız diye geçen peynir. Kavurmayı ise kendileri yapıyorlar. Onu da böyle Rize usulü, tam olması gerektiği gibi yağ oranı çok dengeli. Döner yemek istemeyen pide yiyebiliyor. Bafra pidesi de yapıyorlar bu arada, onu da söylemek lazım. Karışık pide, kavurmalı pide, İskenderleri var, kıymalı pideleri var. Başka da ürün yok. Yani ana ürün döner ve pide. Bu pidenin de güzelliği şu: 2 tane unu karıştırıyorlar. Hem sert un hem normal bir un karıştırıyorlar. Ondan dolayı da yumuşak bir pide aslında. 2 saat dinlenmesi var. O 2 saatte hamur kocaman oluyor, şişiyor ve ortaya yumuşak bir pide çıkıyor. Ben şimdi şöyle biraz koparayım, tadına bakayım. Bunu da böyle pizza gibi kesmişler. Bol tereyağlı bu arada. Onu da söylemiş olayım. Yalnız görüntü ateş ediyor. Öyle söyleyeyim. Arabama vuruyordu da ona bakıyorum. Neyse, müşteri arabaya vurmadı. Böyle yani şey sayıyorum kendi içimden, bip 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 bip. Neyse, hanımefendi çarpmadı. Hamur olay. Yani kavurmanın tadı nasıl söyleyeyim? Böyle lime lime olmuş. Bütün durmuyor. Bayağı fırında birbirine girmiş. Yağını suyunu vermiş. Peynirle beraber çok güzel birleşmiş. Sade tadına bakayım hamurun. Yumuşacık bir hamur. Yani bu inanılmaz, bak direkt kendini kaybediyor. Ben bunu sararım. Ne kadar yağlı olduğu gözüküyordur. Yani şöyle. Pırıl pırıl bir pide. Yani bu tarz olarak normalde alışık olmadığınız pide. Yani Karadeniz'de bu kadar yumuşak bir hamurla yapmazlar. Yani bunu ye, ardından gluten uykusuna yat. Öyle bir pide. Peyniri de çok güzel. Ben mesela çıtır pideleri seviyorum ama böyle yumuşak pideleri de çok seviyorum. Üzerindeki tereyağı bol. Bana özel hiçbir şey yok. Bunu da özellikle belirteyim. Yani buraya gelen başka pide yiyenlerde de gördüm. Hakikaten hepsi böyle yağlı ve lezzetli. Bunu böyle her gün yemeniz doğru olmayabilir. Bence bunu geldiğiniz zaman haftada bir gün, 2 gün, damarların sağlığı için haftada bir gün yemeniz yeterli. Açık ayranları var. Onu da buz gibi getirirler. Kendi sürahileri doldururlar. Çok güzeldi. Döneri eğer bir şeye sarmak isterseniz o şey de burada. Tombik ekmek. Şimdi ben biraz soğuttum. Bunu sıcak ve taze masaya bırakıyorlar. Bunu da aşağı yukarı 1,5 saat civarı bekletiyorlar. Mayalanması tam oluyor yani. Şöyle güzel bir ekmek arası, tombik arası döner yapıyorum kendime. Tabii ki şuradan soğan dokunuşu, ki dönerde soğanı ben çok seviyorum. Hadi bir de domates yapalım. Güzel bir domatesimiz. Bana afiyet olsun. Size de iyi seyirler. En yakın zamanda yola çıkın, buraya gelin. Bence tombik ekmek arasında çok güzel oluyor. Bunun dengesi işte %20 yağlılık oranı var, %80 et oranında daha fazla. Yağ zaten kuyruk yağı olarak eklenmiyor. Direkt kuzunun boşluk eti olarak koymuşlar. Sadece onu kullanıyorlar. Özellikle coğrafi işareti Trakya kıvırcık kuzu eti olunca bence işin rengi değişiyor. Çok daha lezzetli hale geliyor.
Her saniye burası gittikçe kalabalıklaşıyor. Böyle mekanları çok seviyorum çünkü bu bölgede yaşayanların tercih ettiği mekan olunca benim daha çok hoşuma gidiyor. Size lokal olanları göstermek istiyorum. Yani bilindik turistiklerin haricinde burada oturanların geldiği yerleri göstermek daha hoşuma gidiyor. O yüzden tavsiyeleriniz varsa özellikle Tekirdağ'da yeni lezzetleri keşfetmek için bana birazcık daha tavsiyede bulunursanız, yorumlara eklerseniz çok mutlu olurum. Hatta burada bir hayalim var. Şehrini gezdir konseptini burada yapmak istiyorum. Tekirdağlı olanlardan beni davet eden olursa belki beraber çekeriz videoyu. Onu da yorumlara yazarsanız, davet ettiğinizi söylerseniz ben sizle iletişim kuracağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi ben son lokmamı atıyorum. Bir de burada taş fırında, odun ateşinde pişen fırın sütlaç var. Biliyorsunuz sütlaç varsa Onur Ziya Demir de her zaman orada vardır. Her zaman en iyisini arıyorum. Burada deneyeceğim ve sizlere gerçek yorumlarımı söyleyeceğim. Aynı zamanda adisyon da alalım. Fiyatları da söyleyeyim. Ardından sıradaki durağımızda Tekirdağ'ın özel lezzetlerini keşfetmeye devam edeceğiz. Adisyonumuz geldi. Daha doğrusu kalabalıktan dolayı menüyü istedim. Fiyatları söylüyorum. Sade döner yiyor olsaydım, yani pilav olmasaydı 400 liraydı porsiyonu. Porsiyonda da 120 gram var. Ama pilavlı döner istediğim için 450 lira. Pidemiz vardı. Peynirli kavurmalı 360 lira. Sütlacımız 150 lira. Açık ayranımız vardı 30 lira. Çay ikram şirketten. Ben şimdi menüyü kenara bırakıyorum ve sütlaç merakımı gideriyorum. Dışı kalıp gibi olmuş. Güzel. Şimdi Rizeliler ya, sütlaç konusunda hassasiyet var. Abi bir dakika. Pirinçler tane tane. Bak normalde böyle sıvı olduğu zaman gerçekten üzülüyorum. Bu sıvı değil. Yani tam ayarında. Geçmiş olsun. Çok iyi sütlaç. Buna kaşık atarım da şu anda bu sütlaçtan geldiğinizde emin olun yiyeceksiniz. Ve şekeriyle, pirinciyle, tam üzerinin kabuk bağlamasıyla dört dörtlük bir sütlaç olmuş. Tam Karadeniz sütlacı olmuş, öyle söyleyeyim. Beni Karadeniz sütlacı yemiş olanlar anlayacaktır. Olması gerektiği gibi yapmışlar. Damaktaki bıraktığı tat hakikaten kolay kolay gitmeyecek şekilde. Bence iyi bir dönerden sonra bu sütlaçla günü bitirebilirsiniz burada. Muhammed, sütlaçtan yemen lazım. Sütlaç sevmeyen var mı? Gerçekten merak ediyorum. Abi şu dünyanın en güzel tatlısı ya. Hem hafif hem lezzetli. Evde bu kıvamı tutturamam. Ama bu videoyu izlediğim zaman nereden bulacağım bu sütlacı merak ediyorum. Yani ben de kusura bakmayın ama kendi videolarımı izleyince canım bir şey çekiyorsa tekrar yemek istiyorum etrafta. Dışarı çıkıyorum. Ciğerci gezdim sağda solda bulayım diye. Aynı tadı olmuyor. Ama bu da öyle. Bu yediğim en iyi sütlaçlardan biri. Bu kadar iddialı söylüyorum. Tekirdağ'a gelme sebebi. Çok mutluyum. Sıradaki durakta görüşürüz. Abi iyi ürün yiyince insan mutlu oluyor. Sütlaç çok iyi. Çok iyi. Hemen döner söyle, bir şey söyle. Kaç para? 100 lira. Kilosu. Sardalya kilosu. Vallahi güzel. He. Ama mevsim geçmedi mi ya? Yo be tam zamanı şimdi. Soğuması lazım değil mi biraz da? Yok tam zamanı. Şu an tam zamanı Sardalya'nın. Abi dur, ben yemek yemeye gidiyorum. Dönüşte bakacağım. Yok. Ben gidiyorum abi. Nereye gidiyorsun? Ben gidiyorum ne yapayım? Abi ben de gidiyorum şimdi. Seni nasıl bulacaklar burada? Hep burada mısın? Ben geziyorum abi. Geziyorsun. Mahalle. Merkezde. Orada merkezde geziyorum yani. Adın ne abi? Şener. Şener abi, memnun oldum. Teşekkür ederim. Onur abi. bende. Ben de. Görüşürüz abi. Görüşürüz Sağ inşallah. olasın. Başka zaman alacağım. Sana İnşallah, sözüm olsun. inşallah. Eyvallah abi. İnşallah. Bay bay. Şimdi mangal dönerden çıktık. Tekirdağ köftesi yemeye gidiyoruz. Yürüme mesafesinde, siz de geldiğiniz zaman aracınızı bir yere park edin. Oradan yürüyerek buraya 4-5 dakikada ulaşabiliyorsunuz. Daha önceden Tekirdağ'a gelmiştik. Burayı çekememiştik. Şimdi fırsat oluyor. Çekiyoruz. Merhabalar, nasılsınız? Sağ olasınız, hoş bulduk. Yok olsun, hiç problem değil. Nasıl keyifler? Köfteye geldiniz. Köfteliğine geldik. Abdi Özcan'a. Ha geçen bir sorun yaşamışsınız. O zaman çekememiştik. Şimdi Çekecek. izni kopardık. Tamam. Aynen. Tamam. İnşallah. Eğer alamazsak yine size gelirim. Beraber gideriz. Aynı köyde. Olur mu? Sorun Ha çıkmaz. tamam, çok güzel, çok güzel. Siz burasınız. Eczanedeyiz. Ha çok güzel. Tamam. Aynen. Uğrarız. Gelin, Tamam. buyurun. Sağ olun. Kahve Allah düşürmesin ama gene de geleceğiz. Yok çaya kahve. Çaya kahveye geleceğim. Tamam, okey.
Tekirdağ merkezindeki meşhur köfteci Abdü Özcan'a geldik. Burası ilk olarak Özcan ailesinin nefis tat köftelisi olarak açtığı dükkanla başlıyor 1953 yılında. Ardından 1961'de Özcanlar Köfte oluyor. Hemen sonrasında da 2003'te Abdü Özcan aileden ayrılıyor. Kendi yerini açıyor. Çarşı içindeyiz. Çok merkezi konumdayız. Buraya rahatlıkla gelebilirsiniz. Şimdi önümüzde coğrafi işaretli Tekirdağ köftesi var. İçinde 10 tane var. Normalde bunları 5-5 gönderiyorlar sıcak yemeniz için. Ama ben porsiyonu tamamen görün diye hepsini bir arada istedim. Yanında çok güzel bir ekmek var. Birazdan anlatacağım. Köfteler pişerken akan bir yağ var. O birikiyor. O yağ bulanmış ve ızgara görmüş. Yani bu varsa ikisi beraber mutlaka mideye gitmesi lazım. Güzel bir manda inek karışık yoğurdumuz var ve aynı zamanda burada piyazımız var. Mor soğanlı. Çok güzel gözüküyor o da. Köfteyle başlayalım. Et tadını çok yoğun aldığım bir köfte. Öncelikle onu söyleyeyim. Tekirdağ köftesi full danadan oluyor. Kuzu hiç yok ama dananın birçok parçası var. Kaburga var, beşli set olarak geçen kısmı var, ön kol var. Yani danadaki birçok parçayı köftenin içine koyuyorlar. Ardından baharatlar devreye giriyor. Tuz, karabiber, sarımsak ve tabii ki olmazsa olmaz karbonat. Şimdi normalde karbonat girdiği zaman Tekirdağ köftesi seker. Ama bu köfte birazcık daha et ağırlıklı. Yani karbonat oranı çok az miktarda. Köfteyi ızgaraya koydukları anda o yağı piştikçe aşağı doğru akıyor ve alt tarafta bir havuzda birikiyor. Bir sonraki ızgaraya koyacağı köfteyi alıp önce o yağa batırıyor, ardından ızgaraya koyuyor usta. Hayvanın kendi yağıyla bu arada, ekstra bir yağ katmıyorlar. Kendi yağıyla pişiyor. O bence özel bir detay. Bence çok lezzetli. Bugüne kadar yediğim, yani neredeyse ondan fazla Tekirdağ köftesi yedim. En lezzetlilerden biri diyebilirim. Bir sanayide Selim var biliyorsunuz ki. Onu çok seviyorum. Daha önceki Trakya videosunda Melih Öge'yi göstermiştim. O da çok güzeldi. Bu da gerçek et tadı alabildiğim, içinde böyle çok fazla katkı maddesi olmayan ve Tekirdağ köftesinin orijinaline en yatkın şekilde yapılmış olan köftelerden biri. Bunun üzeri yağlanmış ya. Çok güzel duruyor. Bu tarafa doğru gelince yani Tekirdağ, Kırklareli, Lüleburgaz bu taraflara geldiğiniz zaman piyaz ortaya çıkıyor. O yönden seviyorum. Yani birçok köftecide bulabilirsin. Güzel, taptaze. Mor soğan da önemli. Tekirdağ soğanıyla da meşhur bu arada. Coğrafi işaret almış. Köftenin bu arada tuzu çok güzel. Ekstra bir şey yapmaya ihtiyaç duymuyorsun. Tabakta geldiği zaman bir yeşillik, mor soğan, domates salatalı, biberi ve bir köfte sosuyla geliyor. Sosun tadına bakalım. Oo güzel. Acısı ve sarımsağı güzel geliyor. Çok güzel. Bu ekmekle köfte çerez gibi gidiyor valla. Yoğurda da bir giriş yapıyorum. Bu manda inek karışık. Tam üzerine pudra şekeri koyup da yiyeceğim bir yoğurt bu. Çok güzel. Yoğurt çok güzel. Ve kremalı gibi. Muazzam. Bak bunu çok beğendim. Buraya sabah saatlerine gelirseniz işkembe, dana kelle ve mercimek çorbası da var. Sabah 6.30'da 9.30 arasında çıkıyor. Özellikle dana kelleyi tavsiye ediyorlar. Eğer erken saatte gelmişseniz mutlaka için çünkü en önce biten oymuş. Köfte de bence çok güzel. Çorba, köfte ikisi beraber olabilir. Bugün sabah gittiğimiz çorbacı da çok güzeldi. Ben bu bölgede özellikle çorbayı çok iyi yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü ilikli kemik suyuyla yapıyorlar. Usulüyle yapıyorlar yani gerçek usulüyle olması gerektiği gibi yapıyorlar. Köfteyi şöyle söylemek lazım, çevabiye benziyor ama tabii ki Tekirdağ köftesi biraz daha farklı. Diğerlerinden daha farklı. Buranın köftesine alışan buranın köftesini daha çok sever. Çünkü çok yağlı bir köfte değil. Etin tadını çok güzel alıyorsun. Lezzetli, tadı tuzlu çok yerinde. Hatta sosuyla beraber aldığında daha lezzetli oluyor bence. Şöyle güzel kızarmış bir ekmekle tam damağa uygun çok güzel bir köfte oluyor. Adisyonumuz geldi. Köftenin porsiyonunda 150 gram var. 300 TL. Piyaz 100 lira. Yoğurt 100 lira. Suyumuz da var 10 lira. Toplamda 510 lirayla buradan yolcuyuz. Şimdi bir çay içelim dışarıda eczanede. Ardından sıradaki durağa devam ederiz. Ne haber abi? Teşekkür ederim. Ne tatlıymış. Görüşürüz. Nasıl keyifler? Teşekkürler. İyiler. Sizler nasılsınız? İyi vallahi ne olsun. Beğendiniz Koştum. mi köftemizi? Köfte çok güzeldi. Abi yani önceden keşke izin verselerdi daha önce çıkarsaydık ama kısmet bugüneymiş.
Ya takip ettim o zaman üzüldüm. Buralarda olsaydık aslında iyi insanlar fakat yoğunluktan ve Yoğundular. O gün yoğundular. olmuş olabilir. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir de başka bir köfteci daha var burada. Ömür köftecisi. Hemen aşağıda, pedestrende sağda. Evet, orada Ee, Kamil abim vardı orada abi. ama devretti dediler. Evet. Ha, o yüzden zaten biz de orayı tercih etmedik. O zaman geldiğimizde de Kamil abi kızını evlendiriyordu, Almanya'ya gitmişti. Evet. Şansımıza bak, çekemedik, kısmet olmadı Kamil abi de. Ama galiba yiyenleri almış. Yiyenlere ama köfte aynı kalite. Aynı kalite mi? Aynı kalite. Tamam, bir dahaki sefere de Eski sistem. oraya gideriz inşallah. Kenarda zaten 4-5 köfteci kaldı o şekilde. Evet. Yapan çoğu fabrikasyona geçti. Doğru. O yüzden ama Aptal'de eminim mutlu olmuşsunuz. Senin isin neydi abi? Engin benim ismim. Engin abi, Onur ben de biliyorsun. Memnun oldum. Takip ediyorum yıllardır. O zaman çayını içelim Engin abi. Tamam. Tamam. Sigara, çay söyleyeyim. Sen de içersin. Tamam. Merkezde çok güzel, lezzetli yemekleri yedik ama şimdi sırada güzel bir tatlı var. Burası neredeydi? Hürriyet Mahallesi Süleymanpaşa'da Evet. Heytat'tayız. Ve Nurgün Hanım'la aynı zamanda Evet. Berkan. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. Ayağınıza sağlık. Buranın güzelliği şu, arkamda çok lezzetli tatlılar var ve o kadar güzel anlatıyorlar ki hakikaten yarım saattir burada yememek için zor tuttum kendimi, çekimde yemek istiyorum çünkü. Ama özellikle anlatmamız gereken bazı şeyler var. Birincisi babanız Salih Kaya, Hayrabolu tatlısını bulan kişi Evet. ve Tekirdağ'da bunu Evet. yayan ve aynı zamanda Hayrabolu'ya yayan kişi. O hikayeyi biraz anlatırsanız çok mutlu olurum. Babam Salih Kaya tarafından 1972 yılında icat ediliyor, bulunuyor. Mucidi babam bu tatlının. İlk önce Hayrabolu ilçesinde küçük esnaflara, bakkallara dağıtmaya başlıyor. Daha sonra Tekirdağ böyle at arabalarıyla eskiden böyle öyle gelinirmiş. Her şey de elde yapılıyor, yoğruluyor, sütler mayalanıyor, köylerden toplanıyor. Sonra Tekirdağ'a getiriyor ve burada birkaç yere verdikten sonra tatlının lezzeti duyuluyor ve tüm Türkiye'ye Hayrabolu adı altında yayılıyor Evet. bu tatlı. Patent konusu birazcık karışık. Coğrafi işaretli olduğu için herkes üzerine alamıyor marka olarak. Evet. Ama sizin üzerinizde aldığınız bir ürününüz daha var. Hayrabolu adı geçtiği için patente alamıyoruz. Hayrabolu tatlısı adı altında birçok tatlı üretiliyor. Ama bu işin mucidi biziz. Hayrabolu tatlısı yerinde Peytat'ta yenir. Evet. Başka yerde yenmez. Güzel Böyle reklam hiç oldu. mütevazı falan olamayacağım ben. Kusura bakmasın kimse. Çünkü gerçekten tatlı, bu Hayrabolu tatlısı bizim işimiz. Evet, çok güzel. Zaten kime sorsak, hangi işletmeye sorsak, birçok restoran, yani buna Tekirdağ'ın en eski markaları dahil herkes sizden aldığını söylüyor. Evet. Eline 1970'lerden itibaren aldığını söylüyor. Ama bir de sadece sizde yiyebilecekleri bir tatlı var Kadı Göbeği isminde. Evet. O da aslında Hayrabolu tatlısının daha büyüğü, Evet. makineyle yapılmayanı, elle Evet. yapılanı ve Evet. daha niş olanı değil mi Evet. Berkan? Evet, Evet. elde yoğuruyoruz Evet. kadı göbeği dediğimiz tatlıyı. Yani hiçbir makine işleminden geçmiyor sizin de dediğiniz gibi. Şekilleri de diğerleri gibi daha böyle düzenli düzenli değil. Mesela hepsi farklı şekilde çıkar ama gramajları tabii 200 gram, 220 grama kadar çıkıyor. Bir tatlı için çok ağır bir gram aslında 220 gram. Evet ama yiyince hiç de ağır bir tatlı olmadığını anlayacaksınız zaten. Yani şerbetli tatlı olmasına rağmen o kadar hafif ki aslında. 5 tane yeni gram altın ödülü koyacaktım. Bir abi geldi 6 tane yedi. Şaka yapıyorsun. Şöyle bir kilo 200 gram yapıyor. Şok oldum. Bizim O içimizden yüzden de, vazgeçtik. bizim içimizden de yiyen çıkar. O yüzden o topa girmeyin bence. Peki başka tatlılar da yapıyorsunuz. Mesela az önce bir şambali gösterdiniz. Hatta ters çevirdin, salladın, vuruyorsun böyle yani düşmüyor. Düşmüyor. Neden öyle? Yani o şerbeti fen tabii ki özeldir ama Tabii ki. sizdeki ürünün kalitesinden biraz bahsederseniz Tabii. nasıl hazırlıyorsunuz onu da? Şimdi şöyle Şam tatlısı zaten bizim irmiğimiz falan da bütün malzemelerimiz hep yöresel ve birinci kalite ürünler kullanıyoruz. Bir kere içerik çok önemli. Dolayısıyla o kullandığımız malzemelerle birlikte yapım aşaması da çok önemli olduğu için ama o tarifte bizde kalsın. Tamam. Yarım tarif veririz ya Tamam. şey yapmayalım. Tar- Sonra konuşalım. Tarifi sormayacağım. Tamam, tarifi sormuyorum ama Öyle yapalım. şeyin tarifini sorayım. Yani şimdi aslında bir Hayrabolu tatlısının içindeki ana malzeme irmik var, peynir var. Tabii Bu- taze tuzsuz peynirlerden oluşuyor. Her gün köylerden taze sütler toplanıyor Tamam. ve onlar mayalanıp taze tuzsuz peynir, irmik, yumurta. Bizim tatlımızın içeriğinde %80 peynir ve yumurta var. Eğer çocuğunuz yumurta ve peynir yemeyi sevmiyorsa lütfen bizim tatlımızdan yedirin. Bu değil. Ve geliyorlar. Protein ve kalsiyum oranı çok yüksek Evet, tatlımızın. evet. O yüzden de hani çok besleyici bir özelliğe sahip. Peki Hayrabolu tatlısının hazırlanış aşaması birazcık da çok enteresan. Yani normalde
ben hatırlıyorum birçok esnaf lokantasında hazırlıyorlar. Yani bize şerbetiyle beraber piştiğini söylemiyorlar mesela ama burada şerbetiyle Evet. beraber Şimdi pişiyor. bizim haşlaması da şu şekilde oluyor. İçeriği çok kuvvetli malzemeler olduğu için içi dolu bir tatlıdır bizimki. O içi boş olan hani bazı tatlılar olabiliyor. Onları mesela dağılmasın diye kaynayan şerbetin içine atabilirsiniz. Ama bizim tatlının içinde gerçek peynir falan yumurta olduğu için biz soğuk su, şeker ve tatlıyı aynı anda kaynatıyoruz ki tatlı sıkışmasın. Daha çok açılsın. Zamanla Geniş, çekiyor onu o zaman. evet. Geniş tencerede haşlıyoruz. Haşlandığını da şu şekilde anlıyoruz. Tatlı kaynamaya başladıktan sonra üzerinde büyük büyük göz köpükler oluşur ve tatlının rengi koyulaşır. Daha sonra biz böyle onun kıvamını anlamak için de böyle eskiden de yapılırdı reçeller kıvamına bakmak için damla damlatılır. Oradan anlarız. Ağdalıysa. Aynen 1, 2, 3, 4, 5, 6 damla damladı. 7. de uzuyorsa şerbet altını kapatırız biz. Tatlı olmuş demektir o. Çok güzel. Peki başka tatlılar da var ki bu bölgenin aslında olmazsa olmaz tatlıları. Arkamda zaten peynir helvası var. Bunun fırınlanmışı da var. Aynen öyle. Bir de size ilk defa gördüğüm böyle fıstıklı olan versiyonu var. Ar-Ge bizden çıktı. Ar-Ge senden mi? Süper. Arkana ait. Ama bizim bir de revanimiz var. Yine babamın ustalık tariflerinden portakallı. Evet. Kesinlikle o da eski revanilerden böyle 5 katlı apartman misali diyeyim. Evet. Şahane yani. Çok güzel. Ben Mutlaka denemeniz gereken tatlılardan bir tanesi. portakallı revaneyi çok severim ben. Evet. Gerçekten. Bayılırım. O da bizim ürünümüz. Eğer bir restoranınız varsa veya evden sipariş vermek istiyorsanız kuru şekilde bu Tabii. Hayrabolu tatlısını alabiliyorsunuz. Mesela bu paket ne kadardı? 140 lira paketimizin 140 lira. fiyatı. Kaç İçinde tane var? 15 adet büyük boy tatlımız var. Yani haşlandığında 2 kilo tatlı çıkıyor. Normalde mesela bu pakette 850 gram şeker kullanılır. Hiçbir tatlıda genellikle 1 kilo altında şekerle 2 kilo tatlı çıkaramazsınız. Öyle de bir bilgi vereyim. Detaya bak. Hakikaten güzelmiş. Peki çok teşekkür ederim. O zaman Teşekkür ederim. kadı göbeği kaymaklı. Ondan tadına bakayım. Bir de yani çok denemek istiyorum. Ben bir de şambali alayım. Evet, o da bizim eski dönem tatlılardan. Hatta bizim dönemimiz daha iyi bilir. Seyyar arabalarda satılırdı. Evet. Böyle gazete kağıtlarına ya da normal beyaz kağıtlarda elde falan yenirdi. Bir video çekmiştik. Okan diye bir arkadaşımızla. Onun bahsettiği şambaliyi böyle arabada yedim dediği yer işte aslında bu bölge. Yani bu bölgede yemişti. Trakyalıydı o da. Dolayısıyla aynı tadı alacağız diye düşünüyorum. Çünkü İzmir ürününden biraz farklı galiba değil mi usul Evet. olarak da? O zaman ben iki lezzeti birden denemiş olayım. Size şimdiden teşekkür ederim. Biz Teşekkür teşekkür ederiz. ederiz. Çok sağ ol. Paket de alırız muhtemelen buradan giderken Ay, değil mi? tamam. He? Alırız değil mi? Tatlılarımız geldi. Bu arada ayağımızın tozuyla kalabalık bir grup da geldi. Yaklaşık 20-25 kişilik grup tatlı alıyorlar. Direkt kadı göbeğinden başlayacağım. El yapımı olduğunu söylemiştik zaten. Hayrabolu'yu çok seviyorum. Hakikaten hafif tatlı. Ben bu kadar hafif olacağını tahmin etmemiştim. Ki bana normalde ağır gelir Hayrabolu ama bu tamamen şerbetle ilgili bence. Düzgün bir şekerle böyle oranını çok güzel ayarlayınca çok güzel oluyor. Bu bayağı peynirli bir şey yiyormuş gibi. Çok güzel. Şambaliden deniyorum. Normalde onu elle yerdim ama şimdi şey yapmayayım, kalabalık. Kaymak da koydurdum bu arada. Manda kaymağı kullanıyorlar. Onu da bir köyden getiren birisi var. Ahmet Bey taraflarında. Baksana kıvama ya. Çataldan bile düşmüyor. Güzel. Hisarönü'nde yediğimizden biraz daha yoğun kıvamı ama şerbeti daha az. Hisarönü'ndeki daha yumuşaktı, daha şerbetliydi. Bu biraz daha sert. Aslında bu dondurmayla çok güzel gider. Bak bu hakikaten dondurmayla gider. Bu biraz daha böyle az şerbetlisi ama irmik oranı daha bol. Güzelmiş. İçinde bir de Antep fıstığı da koymuşlar. Bu bölümün en tatlı anı bu an oldu galiba. Tekirdağ'da çok tatlıydık ya. Ama her yemeğin sonunda bir tatlı oluyor ve kendilerine özgü. Mesela zeytinyağlı baklavayla başladık. Sütlaçla devam ettik. Köftecide yemedik tatlı. Şimdi tatlı yiyoruz. Birazdan son durağımıza gideceğiz. Orada da muhtemelen bir tatlı yeriz. Ki orası da Hayrabolu tatlılarını buradan alıyorlar. Ya aslında çok iyi işletmeler var etrafta ve çoğu
Hayrabolu tatlısı veriyor. Buraya özgü olduğu için veya peynir tatlısı veriyor. Burada mesela peynir tatlısı var ama onlar da bir yerden alıyorlar. Kendileri yapmıyorlar. Ama o fıstıklı olanı kendileri yapmışlar ve fırınlamasını da kendileri yapıyorlar. Aslında fırınlanmışını Çanakkale'de daha fazla görüyor insanlar. Özellikle hani tatlı yiyeceksem bunu tercih ederim. Kadı göbeği şu anda 1 numarada. Bu bölgedeki yediğim en hafif tatlılardan biri. Aynı zamanda peynir tadını alabildiğin güzel bir tatlı bence. Bunu sadece burada yiyebiliyorsunuz. O güzelliği de var. Başka bir yerde yiyemiyorsunuz. Vermiyorlar. Limitli adette çıkıyor. Onu özellikle söyleyelim. Yani geldiğiniz kalmayabilir. Çünkü günlük olarak belli adette üretiliyor. Normal Hayrabolu tatlısı makinede yoğrulurken bu elde yoğruluyor. Aradaki en büyük farklardan bir tanesi de bu. Elde yoğrulduğu için de peynir oranı, yani peynirin yoğunluğu daha fazla oluyor. Çünkü makinede yoğrulduğunda biraz daha eziliyor ve içinde artık kaybolur hale geliyor o peynir. Bunda peynir dokusunu biraz daha fazla alıyorsun. Beğendim. Ve proteinli bir tatlı hakikaten. Yumurta çok tadını almasam da peynirin tadını çok fazla alıyorum. Bayağı da 220 gram dedi değil mi? Bayağı büyük bir tatlı. Ama ben durmuyorum gördüğün gibi. Adisyonu isteyelim. Sıradaki durağa koşarak gideriz bence. Adisyonumuz geldi. Kadı göbeği 100 lira. Kaymaklı da isteseniz, tahinli de isteseniz 100 lira. Ekstra fark almıyorlarmış. Enteresan geldi. Kaymaklı şambali 50 lira. Eğer kaymaksız şambali almak isterseniz o 30 lira tek başına. Çay 25 lira. Yani biz kadı göbeğimiz ve aynı zamanda kaymaklı şambalimizi ve çayımızı hesapladığımızda toplamda buradan 2 tatlı bir çayla 175 liraya sıradaki durağa gidiyoruz. İnanılmaz bir şey. 175 liraya porsiyon tatlı yemiyorsun İstanbul'da. Üzüldüm. Artık tatlımızı buradan söyleyeceğiz. Bak, işletmeniz varsa, evde canınız tatlı çektiyse tepsiyle söyleyin. Direkt. Tepsiyle kargoluyorlar. Silivri'ye kadar da günlük geliyormuş. Değil mi? Günlük geliyor Silivri'ye. Tamam. Cumartesi günleri. Tamam. Hafta sonu bu cumartesi mesela siparişi verdiniz Cuma'dan. Tamam. Berkan'ı arıyorsunuz. Perşembe akşamı şimdi oldu. Cuma günü arayın. Yarın arayın siz onu. Size cumartesi günü ulaştırır tepsiyle. Ne diyordun sen? Geçen birisi Cuma'ya gidecekmiş. Bir iki tane almayayım dedi. Tepsi aldı değil mi şambali? 2 tepsi şambali ne kadardı? 1800 lira 2 tepsi. 2 tepsi bak. Tepsi düşün ya. 2 tepsi. Çok büyük hayır işinde. 70 kaç tane var içinde? 72 tane. İnanılır gibi değil ya. Gerçekten. Burada tatlı komasına girerim burada yaşasaydım. Sıradaki durakta görüşürüz. Tekirdağ Lezzet Rehberi'nin son durağı için Enis Sülün Caddesi'ndeki Sülün Köfte'ye geldik. Sokağa ismini veren bir aile düşünün. Hepsi köfteci. Aslında daha öncesinde hikaye farklı bir yerde başlıyor. İlk şubeyi 1993 yılında Tekirdağ İstanbul yolu üzerinde açıyorlar. Burayı da 2009 yılında açıyorlar. Burası aslında Marmara Eğrisi olarak geçiyor. Meşhur bir tane Beyaz Sarayımız var biliyorsunuz ki. Tekirdağ'ın Beyaz Sarayı. Oradan saptığınız zaman buraya geliyorsunuz. Yazlık bölge, yazlıkçıların bol olduğu bir bölge. Yaklaşık olarak nüfusu 30 bin, yaz aylarında 600 bine çıkıyormuş. İnanılmaz bir rakam bence. Çok güzel bir sahil şeridi var. Açıkçası burayı küçük bir kasabaya benzettim. Tekirdağ zaten en küçük ilçesi olarak geçiyor Marmara Eğrisi'de. Hemen 10 kilometre sonrasında da İstanbul'a gelmiş oluyorsunuz aslında. İstanbul sınırının dibinde yer alıyor. Peki ne yiyoruz? Trakya'dayız. Tabii ki Tekirdağ'dayız. Köftemiz var. Karışık bir köfte tabağımız var. Aynı zamanda kasap reyonundan da bir pirzola ve beyti tercih ettim. Bu tabağı ben kendim yaptım ama karışık et tabağı da var. Siz geldiğiniz zaman istediğiniz gibi etleri seçebilirsiniz veya karışık et tabağı söyleyebilirsiniz. Bir tane salatamız var. Izgaradan kızarmış güzel ekmeklerimiz var. Ben köfteden başlamak istiyorum izninizle. 3 çeşit köftemiz var. Tekirdağ köftesi ki buranın ilk başlangıcı aslında Tekirdağ köftesi. İlk olarak onunla yemeniz lazım. Çünkü onunla meşhur olmuş bir yer. Kasap köftemiz var. Kasap köftesinin aynı karışımından bir de kaşarlı köftemiz var. İlk olarak Tekirdağ köftesiyle başlayacağım. Onu gene tek lokmalık yaptıkları için kesmiyorum. Çok güzel. Tekirdağ köftesinin içinde dananın kaburga ve sırt kısmı var. Sarımsak var, soğan var, hafif bir ekmek var, çok azıcık karbonat var, tuzu, karabiberi ve kimyonu var. Yani aslında genel olarak baktığınız zaman diğer Tekirdağ köftelerinde olan ama bence yağ oranı birazcık daha diğerlerine göre yüksek olan
kaburga kısmını kullandıkları için daha yağlı bir köfte var ki ben çok beğendim. Kaşarlı köfteye bakıyorum. Güzel. Oo, sosu acı. Ama köfte bayağı yağlı. Kasap köfte yağ oranı olarak Tekirdağ köfteden daha fazla yağlı. Bu köftede dana kaburga, tuz ve karabiberin birleşimiyle oluşuyor. Sadesi var, aynı zamanda kaşarlısı var. Sadece dana kaburga olduğu için gerçekten yağlı ve böyle parlak. Hatta şöyle göstereyim. Bilmiyorum parlıyor mu? Parıl parıl parlıyor. Çok güzel. Onun da tadına bakayım sadesinin. Sanki bugün et yememişim gibi. Bazı lokasyonlar seni et yemeye yöneltiyor. Pişman mıyım? Hayır. Oo. Bak kaşarsızı daha çok beğendim. Sırf et tadı alıyorsun. Yani buradaki benim için birinci kasap köfte oldu. Çünkü yağ oranı ve tuzlu çok güzel. Çok tuzlu değil. Bu etin parlaklığı ızgara telini kuyruk yağıyla siliyor olmalarından kaynaklı biraz da. Dolayısıyla o etin tadına da riayet ediyor. Direkt işliyor. O yüzden beğendim. Çok daha lezzetlendirmiş bence. Köfte tabağı 220 gram civarında bir et geliyor. Yani gayet doyurucu. Bu arada etler yan tarafta bir kasapları vardı. Yakın zaman öncesinde onu devretmişler yanında çalışanlara. Şimdi başkası işletiyor ama etleri gene oradan almaya devam ediyorlar. Tüm etler Malkara'dan geliyor. Aynı zamanda tabii ki Trakya kıvırcık kuzu eti kullanıyorlar kuzularında ki şu anki tabakta sadece kuzu eti var. Dana eti de gene Malkara'dan gelmiş oluyor. Ben şu salatanın da tadına bakıyorum. Güzel. Şimdi bir kalem pirzolam var. Bu bayağı yağ kısmı çok güzel bırakılmış ve aynı zamanda doğru kesilmiş bir pirzola. Ben bunun bir tadına bakayım. Çok da böyle aşırı pişirmeye de gerek yok bunu. Yağlı kısmı da kaldı. Muhammed artık her hafta bir pirzolamız var değil mi? Ha, denk geliyor bir yerlerde. Evet abi gerçekten pirzola güzel geliyor. Eti güzel olan yerin pirzolası da bir başka güzel yani. Trakya kıvırcık. Izgara soğan varsa affetmem. Her zaman olduğu gibi. Bence ızgara tabağında ızgara soğan olmalı. Son tabağımıza geçerken sizden bir ricam var. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğen butonunuzu mutlaka alırım. Ona basarsanız çok mutlu olurum. Şimdi bizim videolarımızı genellikle %68 oranında televizyondan izliyorlar. Televizyondan beğenmek zor olur. O yüzden bir telefondan da bir girin. Bir yardımcı olun hadi bakalım. Hadi pamuk eller cebe. Siz videoyu beğenirken ben de bu etin tadına bakacağım. Ve aynı zamanda hype etmeyi unutmayın. Beğen butonu benim için çok önemli çünkü bu videoları yaparken özellikle sizin beğenip beğenmediğinizi oradan görebiliyorum. Ne kadar çok beğene basarsanız o kadar çok video çekeceğiz. Farklı yerlerden videolar gelecek. Mesela şöyle bir söz verelim mi? Bir yurt dışı rehberi gelsin artık değil mi? 5000 like'a gelsin mi? Gelsin abi. Tamam 5000 like'a bir yurt dışı rehberi gelir. 10.000 like'a deniz aşırı çok uzaklardan gelir bak söyleyeyim. Artık size kalmış o olay. Nereye gitmemi istiyorsanız. Beğen butonuna siz basın. Kardeşiniz bassın, eşiniz bassın, sevginiz bassın. Artık kim basıyorsa fazla fazla kişiye bastırın. Evet, tadıma geçtim. Bu aslında bizim beyti olarak bildiğimiz etin kesilip, dağıtılıp yuvarlak hale getirilmemiş hali. Dolayısıyla buna ister yağlı kara değil, ister beyti değil. Biraz yağlı bir parça olduğunu itiraf etmem lazım ve çok lezzetli. Yani çok da güzel pişmiş. Üzeri pırı pırı parlıyor. Bugün ne yedik ya? Vallahi sanki çorbacıya sabah değil de yani dün gitmiş gibiyim şu anda. Hesabı isteyeceğim, adisyonu isteyeceğim ama yanına bir de tatlı isteyeyim. Yani şimdi buraya kadar gelmişken peynir tatlısı ama böyle fırınlanmış peynir tatlısı sanki daha böyle özlediğim tatlardan bir tanesi. Ondan bir söyleyelim. Tatlıyla beraber çay, adisyonumuzu söyleriz ve videonun kapanışını yaparız. Adisyonumuz geldi. Karışık köfte tabağı 500 lira. Beyti bir şişte 3 tane geliyor. O bir porsiyon yapıyor. Onun fiyatı 500 lira. Tek kuzu pirzolamız var 200 lira. Salatamız 130 lira. Tatlımız 130 lira. Suyumuz 20 lira. Totalde 1480 lirayla tatlıma başlıyorum. Fırınlanmış peynir helvamızla günün son lezzetini gerçekleştirmiş oluyorum. Bu aslında önceden fırınlanıyor ama ısıtılarak geliyor. O yüzden hafif ılık vaziyette. Sevdim ve özlemişim. Mesela bunun tadı farklı. Balıkesir'de yediğimiz höşmerimin tadı farklı. Peynir iyi olunca bu bölgede her yerde tatlılarda kullanılıyor. Az önce yemiş olduğumuz o kadı göbeği de inanılmazdı yani gerçekten. Mesela burada da Hayrabolu tatlısını oradan alıyorlar. Oradan alıp
kendi şerbetlerini kendileri yapıyorlar. İsterseniz Hayrabolu tatlısı da yiyebilirsiniz. Bunun böyle tel tel geliyor olması da çok enteresan. Yani didiklenmiş bir tavuk göğsü gibi peynir saçakları var. Tabii fırınlanmışı bence daha lezzetli oluyor. Bir de ılık servis ederlerse daha da güzel. Oh, çay da güzel. Bir videonun daha sonuna geldik. Az önce sözünü verdiğim gibi eğer 5000 like gelirse yurt dışı, 10.000 like gelirse daha da uzaklara, deniz aşırı ülkelere gideceğim. Onun müjdesini de şimdiden vereyim. Bu videoda onun sayesinde daha fazla kişiye ulaşmış olur. Hype butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Ve tabii ki video ile ilgili yorumlarınızı da paylaşmanızı sizlerden bekliyorum. Tekirdağ'da çok fazla lezzet var. Tekirdağ'ın ilçelerinde çok fazla lezzet var. Dolayısıyla buraya ikinci bir video yakın zamanda gelecek. Hiç merak etmeyin. Onu çekmek için de sizlerden tavsiye bekliyorum. Yorumlarda buluşabiliriz. Hepsini okuyorum, hepsini cevaplıyorum. Hiç merak etmeyin. Önümüzdeki hafta Perşembe saat 19'da yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.